Ngayon nga ni mga idol pig celebrar so nutrition month. Digdi tabi sa Barangay Damakan Elementary School. Malalaan nga ito mga idol ang dadarakan mga aking ining mga gulayon, mga prutas. Hasta nga ne hunin na tabi nagparada sinda nguyan na aga. Uyog-uyogon mo yan. Huyan simula yung galyaw. Galing nga pig. Tanglay na naman nga sa kuyang arthritis. Uyog-uyogon mo. Hasta nga di pati tabi mga nanay kabali man. Tay binit-bitin na tabi sa sandang saralay na ake kan mga bit-bitin ng mga prutas buda gulayon. Jesus! Kudo! Yun na si Bade. Ano na kaya dito sa kalanggay ko ngaya? Luminuyos na. Uyog-uyogon mo ngaya bagain na. Magulay baga ngayaan. Hasta nga na padagos ang parada. Jesus kudoy. Dakulon man tabi so barale siyempre. Hasta nga na dawa medyo mainit-init na. Enjoy yung tabi sa mga akita dyan. Ay siyempre. Digdi po ini sa Damakan Elementary School. So hali man digdi si Kuya Col. Digdi nag-graduate si Kuya Col na elementarya. Uyog-uyogon mo. Pero may namalis yan ako dyan mga idol. Halat ka. So sa kuya tabing madihon, harayoon tabi sa bay. So uyog-uyogon mo si Mading Brenda Bagaho. Mga marabasong kaya ngaya pa de. Uyog-uyogon mo baga iya. Nga ako madidali-dali tayo made. Nagkabari ang kapakan mga estudyante. At nangani ngaya pa de. Iyo na. Dahil ka na nga ingay magpararibaw. Hasta nga hunin na tabi so iba. Medyo tinanglay ngaya ka. Ang promotor mga idol si Ate Jube. Uyug-uyugon mo baga nagturutarambay tabi dyan sa gilid. Ay hala, so iba tabi na marayawas pa. Uyug-uyugon mo baga iyan. Tapos si Kuya Col mga idol, ako man ang convoy ninja. Kaso mga pinuruli ka, dahil na kayang magbaklay ako na sa kayong kunaman din sa kong pirare. Happy Nutrition Month mga idol. Araw kayo mga idol dahil na kinaya kita sa le. Basta kaya na ngayak dyan sa pirare mo. Mamaya na sila magpuro baraklay. Hasta pagkatapos kang pa rin mga idol, pasiring na kami duman sa eskwelahan. Pasiring na kami. Yaw na nga kita rin mga idol sa Damakan Elementary School. Uyug-uyugon mo baga yan nagkaparagal tabi sa mga nagbaraklay. Hay, lalo na tabi sa medyo may edad-edad na. Kumilulog tabi sa tuhod. Hasta nga na nakita digdiya. Nailing tabi nindo. Nagrilid-gilid ko na sinda dyan. Magsirirong lang na tabi. Pero nagbaralik manggiraray tulos. Tama po na tabi so programa. Igwa tabi sinda dyan na iba't ibang mga pakuntes. Pero bago tabi magpuunan programa, siyempre inuton mo na tabi ang pagpangadji. So nangaradji kita dyan mga idol tanganing i-feel ang presensya kang sa tuyang Diyos. Hunin na nga nagpuunan mga idol so sa tuyang Sarayawan. Hasta mga idol hunin na nga tabi dito na na-cover sa ibang event si Kula tabi nag-uli na. Happy Nutrition man tabi sa gabos.